Udah makan ya. Wow. Wah, banyak. Banyak roti. Wow. Enak ya, mau. Ini coklat, kaki coklat. Coklat. Ini coklat.